faafofogaaga a le atunuu, ia o se mea e faafofoga se faaopoopoga nei tatou tala fou i lenei foi aso Tofi. O tatou tala muamua taeao ananafi ai i luma o le Faamasinoga Maualuga, ia taulealea lea o lo o tuuaia ai lona fasiotia o le tama se toalua i le masina ua mavae i le uluai matuai. O ia lea o Simanua Manuela, e 24 tausaga le matua mai le afioaga o Falefa. Lea na talosaga lana loia ia Sua Helene Rower ina ia toe tuu atu i tua le mataupu se i iloilo lelei i tulaga o moliaga ma le mataupu e pei ona molia ai. Na talia le Afioga i le Faamasino Sili Patu Tiavaasue Falefatu Sapolu talosaga a Sua ma toe tuu atu ai lenei mataupu e valaauina i le Aso Gafua o le vaiaso fou. O lo o molia Manuela i moliaga e lua le fasi o tagata ina ua tuuaia lona faaooina o le oti i tama se toalua e faaaogaina ai se ala ese se itulou. O le isi tama lea ua maliu e 69 tausaga le matua o lona soifua mai Niu Sila ma Lufilufi, a o le isi alii o le toalua o lona afafine e 42 tausaga mai le afioaga o Savaia i Lefaga. O lau tau faamaea pea suesuega a leoleo i le taimi nei e tusa o se faaaogalima lea na aafia ai se tasi o taulealea lea o lo o tuuaia le maliu o Manaki Tauiliili i le lua vaiaso tuanai i Aso Paina Savaii Naea. O lenei faalavelave na faaalia i lipoti a leoleo e faapea, na tui e se tasi o pagota taofia le auvae o Savaii Naea o i luga i taimi faatoa fofogaina le ata ana afioga i le Faamasino Sili a le tupu ai le faalavelave i le Aso Gafua se i mavae atu nei. Na lipotia mai ai, na faia gaioiga nei a le pagota taofia lea i le tuuina o le gutu o Savaii Naea se i tulou, ae o lo o i ai nisi o alii malu o le Malo i ia taimi, ma o lea ua maea ona faatuina e fai ai ni a latou faamatalaga i le mafuaaga ua fai ai e lenei pagota lea tulaga ia Savaii Naea. Mo le silafia e le au faafofoga, le Aso Gafua lava foi lea na talia ai le talosaga e tatala i tua Savaii Naea, peitai, ona o le talosaga a le Afioga ia Sulamanaia Tauiliili i le Faamasinoga i le popolega i le saogalemu o Savaii Naea, lea na mafua ai ona toe taatia se i toe iloilo i le Aso Gafua o le vaiaso fou. O Sulamanaia o le tuaa o le susuga ia Malaki Tauiliili, lea na maliu mai i le faalavelave o lo o tuuaia ai Savaii Naea, ua molia faatasi ai ma le susuga ia Herman Westerland i le moliaga o le fasi o tagata paipa. O le aso ananafi la na tauaaina aloaia atu ai se faasiliga seleni o vaivaiga a le Faalapotopotoga o Malosiaga Tau Eletise a Samoa po o le EPC agai i le Malo. O lenei vaivaiga po o le dividend e $4 miliona Samoa lona aofaiga e pei ona tuuina atu aloaia e le Taitaifono o Komiti Faafoe a le EPC ia Pepe Fiaailitoa Christian Freund i le Afioga i le Palemia, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Na ave ai le faamalo a le Afioga i le Palemia i le Komiti Faafoe aemaise lenei Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo ona o le faatino o le lui e pei ona tuuina atu e le Malo i Faalapotopotoga Tumaoti uma lava, e tatau lava ona foi atu se faasiliga seleni mai ia i latou agai i le Malo. Saunoa Pepe i le agaga faafetai ua mafai ona maua lenei seleni tele e fesoasoani ai mo le atinaega o le Malo o Samoa e ala i so o se fuafuaga fai e faaaogaina ai lenei vaivaiga. O le taeao nei lea na vaaia ai le faafiafiaina o fanau uma o lo o tausia ma vaaia le taumaga ma le puapuagatia i Tuanaimato ina ua maua ni a latou meaalofa mai le kamupani agalelei a le STAB. Saunoa Samoa Asia Stanley o le pule vaega o le maketi a le STAB, e faailoa o meaalofa uma nei na foai, o mea taumafa mo le fanau o lo o ia Tutaga faamoemoe i Tuanaimato. Fai ona tou faatasia e ala i se carnival e i seleni ai le STAB ma le tofi faafafine tapuaga. O le seleni maua mai le carnival lea i le lua vaiaso ua tuanai atu, lea ua faatupeina ai meaalofa ma mea taumafa fanau ina ia latou magona le taua o le agaga o le foai ma le ofo alofa, a o tulalata Samoa e faamanatuina le Kerisimasi o lenei tausaga. Na momoli ai le agaga faafetai o le Peresetene o Toomai ia Mina Chang i le Afioga i le Tootooalii Tofilau Fitilanuai ma le kamupani atoa ma lenei sao taua faafiafiaina ai alo ma fanau o Toomai ma e talitonu e se o le fanau latou te maua ai le fiafia mo lenei Kerisimasi. E faaiuina lenei polokalame e ala i faafiafiaga mai le fanau o le apitaga. Faafetai ai le agalelei o le SAP mo lenei foai taua mo i latou. I nisi o matou tala e le na o Fasitoo-uta le afioaga lea ua afaina i nisi o suafa po o matai taua ona e mafua mai nisi o faamatalaga ua faapea ona sui nisi o sui o latou aiga i luga o upega tafailagi e pei ona faatea ai nisi o suafa le aualatele ina ua le mafai ona faia sala faataatitia a le afioaga e tai 100 aumatua ma le tai lua i le tetele a le matai. Peitai o lea maua i lipoti e faapea foi Tulafono lea ua faia e le afioaga Laulii ina ia tau faafoefoe ai la lafoga mataga ma tusitusiga e faatasina ai le suafa o le afioaga e pei ona faasala ai nisi o aiga e toalima a lenei afioaga e tai 5000 tala e totogi ona ona o tusitusiga le talafeagai ma lafo upu mataga i luga o le Facebook ina ua maliu se tasi o tama fanau a lenei afioaga ia Malaki Tauiliili mai se faalavelave i le 3 vaiaso ua mavae. Saunoa nisi o itulafale fai upu a lenei afioaga e le o toe foi Laulii e faia faasalaga nei ina ia i ai se ai o nei Tulafono fou, aemaise lava ua tele le afaina ma le oia i mua o afioaga ona o tusitusiga ma faaupuga soona fai i luga o upega tafailagi. Faatautala mulimuli o lo tausaili nei e leoleo ia le tagata po o ni tagata foi na o latou pueina se ata video o taualumaga o le faamasinoga le toalua lea o lo o tuuaia i le maliu o Malaki Tauiliili. E i ata ua tapue ni tagata ma tuu i luga o le Facebook i le taimi o faagasolo taualumaga o lenei faamasinoga i le aso Gafua i September nei. I Tulafono lauia, e faamasinoga e lima fai laua ma poe mate o so o se poto faamasino a o faagasolo taualumaga o so o se mataupu faamasinoga. Na tuuina atu i le Matagaluega Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga i le Komesina o Leoleo e faalia ai le faanoanoaga o le Matagaluega e le mafai ona poe o ata i le taimi o lenei mataupu, peitai o lo o i ai malu o le Malo. Ua maea ona faamaonia mai e leoleo o lo o faatautaia i ai a latou suesuega e tusa o nei ata ona ua sulia ai Tulafono e pei ona faataatia mai e le Matagaluega o Faamasinoga e le tatau ona salia solia e so o se tagata. I lipoti a leoleo o lo o taua e faapea, a maua se tagata po o ni tagata o latou faia ia gaioiga i le taimi o le faamasinoga e pei ona taua i luga, o le a polia loa e leoleo ma tuuina atu i ai se faasalaga talafeagai. I se agaga ma le faafofoga o si o tatou atunuu pele, ia o se taumafaiga vaivai la e ala i nisi o otootoga o tatou talafou nei foi aso. Malo, faafetai lava Manueta, ia, o ka le manaia o tatou news na. Ia pau lava sina fesili avatu i le tatou news, le tatou news mulimuli lea na aumai nei. Se i koe, mana, le sa tau le kilia mai ia le ta fesootaiga. O le a sa, o le a saoga, le a saoga tonu le mea na tupu i le faalavelave. Sa pue se isi le ata i le taimi na tupu ai le faalavelave lea ua maliu ai si uso lea ia Malaki. O le taimi tonu lava lea na valaau ai mataupu tau lea foi e toalua le tuuaia i le maliu o Malaki. O lea na maua i luga o le Facebook e tagata ua pueina le ata video ma faasalalau i luga o le Facebook taualumaga o le faamasinoga. I luma o lana Afioga i le Faamasino Sili. Manatua foi Tulafono a le tatou Faamasinoga, e le mafai, le mafai, le mafai lava e oo lava i le isi fono, e le mafai ona pueina le taimi o taualumaga o le Faamasinoga. O le taimi nei la i le faafofogaaga a le atunuu o lo o sailia e leoleo a maua e ua tuu i ai sina faasalaga talafeagai ona ua solia Tulafono a le Faamasinoga. E sao lelei, na ou matamata ai i le news na, le ata na, e pei lava o se group, o se group na e tau o le a, o le a e le igoa o le group o latou na, o le logologo puialii. Ia na ua tau atu o le logologo puialii, ia le igoa o le group na o vaai o pue mai ia totonu o le fale faamasino. O le potu faamasino. Ia. Ua o le mea na o lea ua iloa nei, o lea ua share solo i luga o le upega tafailagi, e ua salalau ai ata o le taualumaga faamasinoga lea, ia a o le Tulafono lava ia e faasaina. Ia o lea la e talitali suesuega a leoleo, ia se taimi foi o luma tuuina atu se tatou update i lea tulaga. Malo, faafetai lava Marieta. Ia, ona o le ta taimi, ia lagata foi lena tuatuangi ai, momoli atu faafetai, faafetai tele mo tatou news, masalo toe o taeao, ia ona uma foi lenei vaiaso i lau tautua lea, le logo puialii o si o tatou atunuu e ala i tatou news. Ia, ae avatu lenei taimi, ia po o le a se mea ua misi atu ia maua, e toe na foi ua misi ia oe e toe faamanatu mai i le tatou atunuu, ia pe momoli mai foi nei ou alofaaga i lenei taimi i nai ou aiga nei uo, ia le Kerisimasi ma le tausaga fou, Marieta, faamolemole lava. Ia faafetai Mister Gama, ia le faafofogaaga a si o tatou atunuu pele, ia o se taumafaiga vaivai lena, ia a ou te iloa, ia o alofaaga molipo mo outou uma lava, e le faapito augafa i se tasi. I latou uma lava o lo o faapea ona faaaogaina pea le tautua nei a laleo, ia ae faasilisili e le tatou Pulega ma le aufaigaluega momoli tele atu alofaaga. O le a se gagana o faapea ona paopapa i lau faafofogaaga, taumafaiga lava le auauna ina ia manino ma maioio tulaga o tatou talafo. A ou te iloa, ia, o taeao, ia, o le a Avatu ai nei le toafa o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia a o le taimi nei, manuia tele lava fuafuaga o lo o feagai aemaise le tatou atunuu aemaise le tatou alaleo, pulega ma le aufaigaluega, ia tatou toe feiloai i taimi lava faapenei i le aso a taeao, ae mo le taimi nei, faasoifua ia. Ia, faatofa, faasoifua Murieta. Soifua.